Den futuro cercano, gobierno lo bay continua na privatisa diferente di e servicionan cu nan ta dunando na e momentonan aki. Un di nan cu sigur a hala hopi atencion t'e hecho cu Post Aruba NV. su accionnan lo bay cay bao di Setar NV. Aunke cu empleadonan di Post mes no a wordo informa, Minister di Finanzas, señor Angel Bermudez a duna esaki di conoce. Di parti di gobierno pa loke ta trata e pension di su personal di añanan benidero lo baha drasticamente. Dus enan tambe nos lo bay weta un reduccion. Tambe ta asina cu nos a combini cu lo bay bin na 2005 un asina yama dialogo pa loke ta trata e tarea, e pakete of como cu yama e arsenal di servicio cu gobierno di Aruba lo mester bay duna den futuro. Esey ke men cu nos ta bay analisa y evalua exactamente cual ta e servicionan cu mester wordo duna of cu por wordo duna wetando e circunstancianan financiero di di e pais aki. Esey bo tin cu haciel den un riba un un plateau, un plataforma nacional pa pa tur hende cu ta concerni op een gegeven moment por duna nan contribucion y conclui. Y a base di esey dus cierto momento bo ta bay bo ta bay reorganisa tambe bo aparato gubernamental pa asina ey bo ta concentra solamente riba e pakete ey cu bo a conclui den e dialogo aki. Y naturalmente e idea ta cu bo ta bay reduci e pakete di servicio caminda por nos lo privatisa. Tin diferente idea caba, tin diferente decision tambe cu a wordo tuma. En todo caso eseynan tur mester haña nan nan realisacion den e presupuesto di 2005. Ya caba nos a cuminsa por ehempel cu e proceso pa privatisa un parti di Directie Luchtvaart, tambe un parti di Volksgezondheid, e Landslaboratorium tambe ta den proceso caba pa wordo privatisa. E accionnan di Post Aruba lo wordo realoca y lo bay wordo maneha y teni door di Setar. Ke men cu e ora e Post NV ta bira subsidiario di Setar pa e maneho ta mas efectivo y mas adecuado. Y asina e tin diferente otro idea pa loke ta trata e privatisacion caminda cu bo ta deshaci di cierto parti di bo servicionan of cierto parti di bo departamentonan y laga nan na e sector e sector priva caminda cu nan por wordo maneha hopi mas efectivo y duna nan un calidad di servicio hopi mas laat me say halto of mas optimal cu e ta wordo haci awor aki y caminda cu gobierno no tin e e medionan financiero pa por haci esey.